Arriva le jour du départ. Ce jour-là, le soleil parut se lever plus tôt que de coutume. L'air était plus frais, plus accueillant. La veille, les jeunes du village avaient dansé dans la cour du Perdigi. Le tam-tam avait résonné en l'honneur de Birama et Kani. Les cadeaux encombraient leurs cases. Conduits par le Perdigi, Birama et Kani, comme le premier jour, étaient allés saluer le chef et les notables du village. Kani avait attendu en vain un mot de Tchema, un mot sur Samu et sur le Perdigi. Mais Tchema n'avait rien dit. Si ce n'était des choses absolument sans rapport avec son angoisse. Et la fille de Benfa avait pleuré. Maintenant, au bord du fleuve, les jeunes citadins attendaient Tchema au milieu d'un groupe de villageois. Kani ne quittait pas des yeux le sentier du dispensaire. Elle parlait à Birama, mais en réalité, elle ne savait pas ce qu'elle disait. Elle attendait et chaque minute accroissait son désespoir, augmentait sa peine. Enfin, Tchema arriva en courant. « Ah, j'ai quelque chose pour toi, Kani. » Tchema tira de sa poche une lettre qu'il tendit à Kani. « Un de mes amis qui vient de la ville me l'a confié pour toi. » Kani, de nouveau et du beau. Maman Téné est venue chez moi avant-hier. Elle a parlé à ma mère. Voilà ce qui a été dit. Ton oncle Digi, dans un message, a demandé au père Benfa de te laisser continuer tes études, de te laisser à l'école jusqu'à ce que tu deviennes ce que tu veux être, que lui le veut ainsi. Le père Benfa a transmis le message à Famagan. Ce dernier a répondu que lui n'allait pas passer sa vie à attendre une fille alors qu'il y en a par milliers dans la ville. Il a failli se battre avec Sibiri. Ce n'est pas tout. Ton oncle a ajouté. Il est dans l'ordre des choses que la fille qui nage bien soit donnée à un bon piroguier. Ah, Kani, toi, la liberté. Il me semble lire écrit en lettres d'étoiles sur le toit du monde que la vie continue. Kani se jeta au cou de Tchema et pleura. La lettre de Samu fit pleuvoir de la joie dans le cœur de Kani. Ce fut comme si tout l'univers lui sourit. La nature, à ses yeux, revêtit la robe du bonheur. Dans le chaland qu'il a ramené, Kani rêvassait. Elle parlait à Samu. Elle riait aux éclats face à un horizon merveilleux. Plus rien ne les arrêtait désormais. Les projets d'avenir qu'elle faisait cette fois semblaient déjà en partie réalisés. Le chaland était lent, très lent, tout au moins c'est ce que pensait Kani. Les piroguiers chantaient invariablement et l'eau murmurait sous leurs longues perches verdâtres. Au loin, fuyait la sarcelle, tandis que l'aigrette curieuse suivait dans le ciel ce monstre noir qui glissait sur l'eau. Une femme se leva, s'appuya sur le rebord du chaland, regarda la berge, cette berge qui s'éloignait progressivement. Elle se pencha, prit un peu d'eau dans
les creux de la main, elle la fit couler entre ses doigts, répéta à plusieurs reprises le même geste, murmura et entonna. Ô toi qui m'entends, ô Joliba, guide-moi dans ta voie. Tout en toi est force, car tout en toi est sagesse. Oh, tu es le même et tu as le même rire. Fidélité coule et coule vers le rendez-vous. Fidélité coule et coule vers le destin. Combien t'ont vu et te voient encore? Combien ne t'ont pas vu et te sentent quand même? Tu as choisi un chemin inlassable, tu le suis. Ô rocher qui t'arrête, tu souris. Ô piroguier qui te guide, tu souris. Tu sais avoir la fougue de l'épervier et tu sais montrer la sagesse des années. Enseigne-moi, ô fleuve de mes pères, enseigne-moi, ô Joliba, enseigne-moi donc la fidélité. Dans les jours de lumière, enseigne-moi. Ô miracle, fidélité dans les jours sans étoiles. Mon cœur te supplie, enseigne-moi fidélité. Kani eut les larmes aux yeux. Elle se tourna vers la chanteuse et lui sourit. La chanteuse resta debout quelques instants, puis soupira et regagna sa place. Kani la regarda et lui sourit encore. Sans un mot, la chanteuse mit ses mains en cornet devant la bouche. Que vais-je devenir à présent? Que vais-je devenir, ô mon maître? Depuis que tu es parti, le soleil s'éclipse à chaque instant. L'oiseau perd de sa mélodie, ma voix tremble et me trahit, tandis que les pleurs me viennent. C'est pour toi, dit-elle à Kani. Toi à qui manque quelqu'un, puisse mon chant vous lier davantage. Kani ne put rien dire. Elle remua les lèvres, ce fut tout. Sitôt qu'elle eut posé ses bagages, Kani courut chez Samu. Le père Benfa était absent. Sibiri dormait. Maman Téné était à la cuisine. Ses coépouses lavaient autour du puits. Toutes se mirent à rire lorsque Kani leur dit qu'elle allait faire une commission. Samu était devant sa porte. Il discutait avec un camarade, un journal à la main. Kani arriva en courant et à une cinquantaine de mètres, elle cria « Samu, Samu !» Samu se jeta le journal et courut à Kani. « Samu, Samu, Kani, Kani !» Ils restèrent immobiles et silencieux. Puis Samu l'entraîna chez lui, et là encore ce fut le silence. Jamais Kani ne parut si timide. Maintenant, c'était envolé tout ce qu'elle s'imaginait dire à Samu. Ils restaient pensifs tous les deux, rêvant peut-être à ce demain qu'ils bâtiraient ensemble.